Sunttan, Xillo Ayyaanan, issi Xoossan ammanidi xalahiyaa kaddoos. Bonchchettidanne dosettida Xoossaa keettan dumma dumma imotan haggaaziyaageeti, aawati, qeeseti, kahinateti, ishati, diyaaqooneti, oytamantto gallassaaninne hosppuntammantto gallassan Godaa Yesuus Kiristtoosappe yelettidanne meecettidaageeti, an ammanidaageeti, aawati, aayeti, ishatinne michcheti Xoossaa siiqo saron ay mala gam''idetii? Ay mala gam''idetii? Amen''i. Lo''o nu Xoossaa wolqqan gidi nu sabbanaas bessiyo wolqqaama nu Xoossaas goynoynne galatay abaa gididoogee nu xayennaadan aadhdhenna merinaa kawotettawu nuna zaaridi koyidaagee ba maarotettaanne ba kehatettan nuna zaaridi yelida nu xaliya Godaa Yesuus Kiristtoosa sunttay gujjidikka merippe merinaas galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido. Galatettidaaganne bonchchettidaagaa gido. Godaa Yesuus Kiristtoosa xanttada ba zakkon ba''ada Gibxxe betidaara Geeshsha Aayee Maariyaami sunttay saloppe Xoossaa kiitanchchay yiidi sabbiroora nu Xoossaa Kiristtoosa aayees, nuussikka imota aayees, Geeshsha Aayee Maariyaamis galataynne bonchchoy gido. Galataynne bonchchoy gido. Xoossaa sinttappe mishiraachcho qaalaa ekkidi nu metoos, nu paacees, meto gididabaas malsse zaarissanaas ekkidi yiya Xoossaa kiitanchchati etas oosoy muletoo Xoossaa galatiyooganne haggaaziyoogaa gidida kiitanchchatu sunttay bonchchettidaagaanne sabettidaagaa gido. Banttanatettaa Xoossaa gishshau gidi aattidi mashshaassi, tamaassi, metuwaassi, un''uwaassi aatti immida geeshshatussinne banttana yarshshida yarshshidaageetu sunttay merippe merinaas galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido. Hachchi Godaa shene gidikko, taanikka inttenikka Xoossaa qaalaa tamaaranakko. Hachchi nu tamaarana timirttessi denddo kaaray woykko huuphe yohoy ta Aawaa keettaa zal''e keetta oottofte giya wolqqaama qaalaakko. Ta Aawaa keettaa zal''e keetta oottofte. Ta Aawaa keettaa giya oottofte yaagiya wolqqaama Xoossaa qaalaa denddo oottidi tamaaranakko. Ha timirtteekka nu demmana sohoy, ha wolqqaama Xoossaa qaalaa nu demmanaagee Yohaannisa Mishiraachcho shemppo man''e 2n paydo 16 bollanakko. Ha qaalaa nu tamaariyoode Geeshsha Xoossay nu gidduwan beettanaadaaninne nu morkke xalahee zardduwaa zerennaadan nu Goday, nu Aaway, nu xalee Yesuus Kiristtoosi nu sinttara sinttadidi nuna anjjanaassinne tamaarissanaas, zoranaassinne tamaaridi 30, 60, 100 ayfanaadan Xoossaassi shene gido. Taanikka Xoossaa qaalaa yootiyo ha saatiyan haasayiyo ta inxxarssaa dooyidi, inttessikka siyiyo wozanaa kariyaa dooyanaadan Xoossaassi shene gido. Hachchi gallassan nuuni denttana wolqqaamabati hagaa qaalaa Goday giidoy Mikuraabe gallassanakko. Nu Itoophphiyaa Orttodookise Tawaahido Beeta Kiristtaanee bolla Geeshsha Yaarede wolqqaama Beeta Kiristtaaniyo haggaaziyaagee dumma imotan heezzu zeemaa qaalaada Geeshsha Beeta Kiristtaaniyo haggaazidi Xoossaara gaytotettaa ogiyaa nuuni paxido ogiyaa loyttidi qonccissidi yootida Geeshsha Yaaredee sunttaa immido sunttan hachchi gallassay Mikuraabekko. Geeshsha Xoossaa qaalay haasayettiyodai Xoossaa goynniyo keettakko, zuma geetettada xeesettasukko, Xoossaa keetta goynniyo sohokko, Xoossaa qaalaa nu Xoossaabaa haasayiyo bessakko, Mikuraabe geetettada erettasukko. Ha Mikuraaben wolqqaamabaa Goday polidesikko. Goday Yesuus Kiristtoosi asa na'aa gishshawu gidi banatettaa ziqqi oottidi asa na'i A kiitaa menttidi bayidaagaa asa na'aa ashshanaassi yiida wolqqaama Xoossay hachchi gallassan wolqqaama gita naa''ubata denttiisikko. Ha bootanikka Xoossay tamaarissidesikko. Goday tamaarissides. Ha tamaarissiiddekka ha gallassan geeshsha ba keettiyo beete meqidesiyo meeccidesikko. Hachchi gallassan mikuraabe gidi nu woossiyo beete Kiristtaaniyan aawati liqawintteti bantta imettido keenan Xoossaa haggaaziidde gam''ido. Ha gallassanikka qiddaase bolla haasayettiya wolqqaama qaalay deesikko. Daawiti ba mazamuriyan 68 9 bolla, Taani ne keettaayyo mishettiyo mishoy tana tamaadan xuuggees. Nena cayiyaageeta cashshay ta bolla wodhdhidees. Taani xoomada ta huuphiyaa kawushshadis, taayyo misha gididees yaagiyo haasayay polettido, malssiya zaaruwaa demmido gallassakko hachchi gallassay mikuraabe gidesikko. Zaaridi simmishin, ta aawaa keettaa zal''e keetta oottopite yaagidaagee oonee? Hagaa qaalaa haasayidaagee oonee? Haasayidoy oonassee? Degmo hagaa qaalaa zaaridi xaafiday oonee giyoogaa be'anakko heezzu denddo yo'obaatakko. Hagaa qaalaa haasayidaagee alamiyaa baynnasoppe de'iyoosuwaa ehiidi medhdhidaagee, asa na'anne kiitanchchata bana haggaazanaas, bana galatanaas medhdhida wolqqaama Xoossaakko. Qassi koyrokka aaya baynnan de'ishin aawappe yelettidi zaarettidi Geeshsha geela'ee Maariyaamippe yelettidi nuna asa naata ashshanau yiidi yelettidikka 30ntto layttada Yorddaanoosen meecettidi tana nena geeshshanaayyo baayyo meechcha koshshennaagee, awu meechcha koshshennaagee, i meecettennan geeshsha gididaagee, geeshshatettay appe haa nuuyyo pulttiyo wolqqaama Xoossay nu gishshassi gidi meecettidesikko. Meecettidikka peennan daro gam''ennan aqennan peennan Gedaame Qoronttoosa biidi xoomidi, woossidi, gam''idi oytamanne gallassaanne oytamu qammaa kattaa haattaa aggidi xoomidi asa naata ashshanaassi bidesikko. Maatoosa mishiraachchuwan 4 bolla be'iyoode Goday 40 gallassaanne 40 qammaa xoomidi namisettides yaagees. Hagee qaalay Xoossay wolqqaama namisettissennaagaa, asa haa miziyaagaa gidishin waani baayyo namisettidee giyoogaa be'iyoode, i wolqqaama Xoossa, i ashuwaa asa na'aa mayido ashuwaa gishshassi asho mayiday namisettiyoogee ashoyyo de'iya baahirekko, eeshshakko. Ashuwaagaa mayido gishshassi namisettiis. Ayyo baahiriyan ayyo woykko eeshshan namisetto giyoobi deennakko. I wolqqaama Xoossaakko nu gishshassi gidi saamettides, xoomides. Xoomidi keyidikka Ayhudata Ayhudati aagaa siyenna ixxidaageetas yootanaassi Yerusalaame beettisikko ha gallassan. Yaanidi hagan beettidesikko. Ha qaalaas ta aawaa keettaa zal''e keetta oottopite yaagidi tamaarissuwaa doomidesikko. Yerusalaame bolla mikuraabe biidi, mikuraaben Ayhudati ay oottishin ha qaalaa gidee giyoogaa denttanaappe haayi timirttessi, ha nu tamaariyo timirttes huuphe kano yo'oy woykko huuphe yo'oy aybee giyoogaa be'iyoode, Xoossaa keettay nu merinaa de'uwaa demmiyo bessaa keettappe attishin ashobay polettiyo sohuwaa gidennaagaa. Xoossaa keettay nuuni Xoossaara gaytotettaa medhdhiyo keettappe attishin sa'an issoy issuwaara bayzziyoogaa laammiyoogaa keetta gidennaagaa Goday yootanaassakko hagaa qaalaa haasayido. Ayhudati ay oottishin hagaadan gidee yaagiyoogaa be'anakko. Ayhudati ay oottiyoonaa? Goday Yerusalaame biidi de'iyo wodiyan i mikuraaben biyoode Xoossaa beeti maqidasiyan mikuraaben uttidinne miizzata, haraphpheta, woykko boorata bayzziyaageetanne shammiyaageeta, qassikka eqaa wottidi issoy issuwaara laammishin be'eettesikko. Hagaa laammiyaageeta be'idi Goday eta xeellidi, Ta keettai Xoossaa Ayyaanaappe attishin, ta keettai zal''e keetta oottopite, ta keettaa oottopite yaagidi etayyo hagaa qaalaa giis. Hagaa i gin simmin Ayhudati ay oottishin, Ayhudati bonchchoy Paasikaa Baalay gallassaa etassi mati wottido saatiyan, eti Paasikaa Baalaa gakkanaayyo issoy issuwaara de'ishin, ha gallassan mati uttida dishin Yesuus Kiristtoosi Yerusalaamiyaa yidesikko. He wodenkka Beeta Maqidasiyaa bayzziyaagata shammiyaageeta be'idesikko. Qassikka oydiyan uttidi miishshaa laammiyaageeta demmides. Demmaappe hini baggan keehippe mishettidi, xurqqafe wodoruwaa dooqqidi, ubbaakka yedettidi kessidesikko. Ha bessaappe ubbaakka denttidetis. Ta Aawaa keettai zal''e keetta oottoppite gidesikko. I hagaa gaappe simman 12 hawaareti Daawita mazamuriyan mazamuriyaa 68n paydo 9 bolla, "Taani ne keettaayyo mishettiyo mishoy tana tamadan xuuggiis" yaagidi xaafettidoogaa bantta gomppan hawaareti haasayidi qoppidosona. Etayyo siyettides. Hagee qaalay tuma hachchi polettide yaagidi wozanan wottidosonakko. Qassikka Ayhudati, Neeni i dumma dumma ha bessan oottiyode, neeni hagaa oottanau danddayiyoogee ai malaataa nuna bessuutee? yaagidi oichchidosona. Ne hagaa oottiyoogaa aiban oottai, aiba wolqqan oottai? yaagidi i ana oichchidosonakko. Yesuus Kiristtoosa ha beete meqidesiyan, qassikka Yesuus Kiristtoosi ha beete meqidesiyan woygide giikko, "Ha beete meqidesiyaa qolite, heezzantto gallassan taani denttana" yaagides. Ayhudatikka zaaridi, "Ha beete meqidesiyaa keexxana 46 laytta nuuni gam''idosikko, gam''ettidaagaa neeni waatada heezzantto gallassara denttana gay?" yaagidosona. I haasayidoogee gin hagaa qolettiya nuuyyo beettiya hinxxaa beete meqidesiyaa gidennakko. I ba kahaa, ba asatettaa haasayidesikko. Wozanan nu Kiristtaanetu wottanabati i hagaa haasayidoogaa Ayhudati eribookkona guussakko ha bessan. "Neeni hagaa aybin oottay?" giidi a paaccidosona. Gin a paacciyo wode i malssiyaa etayyo zaaridoogee hagaa gidennakko. I haasayido beete meqidesee hagaa gidennakko. Yaatin gidish haasayidoy asatettaa beete meqidesiyaakko. Asatettaa beete meqidesee awugee giikko, Godaa Iyesuus Kiristtoosi Paasikaa nu gishshayyo yiidi xoomidi masqqaliyaa bolla kiyidi masqqaliyaa asa na'ayyo gishshau gidi ba qofan baappe haray odin woykko hara akaaleppe yiidaagaa gidenna. Baappe yiidi Xoossaa Aawaa ushachchaappe yiidi Aawaa Na'aa Xillo Na'aa poloy eta oosoy eta silxxaane issuwaa gididoogee saluwaappe yiidi masqqaliyan kaqettides. Godaa Iyesuus Kiristtoosi nu gishshau masqqaliyan bana shuullides. Hegan Ayhudati a, "Neeni Xoossaa Na'aa gidikko, ane nena ashsha" gidi dumma dumma bessan nu qaalaa wonggelaa woykko mishiraachchuwaa bolla nu be'iyoode dumma dummabay haasayettides woykko a bolla. Ha haasayettidaagan eti a malaataa koyidosona. Ayhudati malaata koyiyaagakko. Aissi ne hagaa oottai? Ne asatettai aibee nu be'anee? Ane ne Xoossa gidoogaanne ne asa gidoogaa gidi a bolla dumma dumma paaciya metuwaa ehidosona. Gin i Xoossa Na'aa gidaagee heezzantto galla denddana gidi haasayido Beete Meqidesee akko Kiristtoosi nu gishshau gidi sa'aa bolla haiqqidi heezzantto gallassi denddidi Si'ooliyan hagaa meqaabiriyaa denttite geennan, ta bolla intte koolidi wottido shuchchaa dentto geennan mentterettidi heezzantto galla denttido Beete Meqidesiyaakko i haasayidoogee. Ha bessan leemisuwaa loyttidi be'anau bessiyaagati dumma dumma baatidosonakko. Mikuraabe geetettidaara Beete Kiristtiyaaniyokko. Mikuraabe geetettidaara Beete Meqidesiyo Beete Kiristtiyaaniyokko. He wodiyan Ayhudati bayzziyooro shammiyoosa gididaaro Godaa Kiristtoosi yaappe baggan Beete Meqidesee goynoppe attishin, goynobaynne ayyaanabay, shemppuwaabay polettiyoosaappe attishin, ashobay polettiyoosaa gidennaagaa etayyo loytti xurido Mikuraabee Beete Kiristtaane leemisokko. Hagaa leemiso yaagidi wottida nu aawati liqaawuntta Beete Kiristtaaneti Anddemtta maxaafan wottidosonakko. Yerusalaamee qassi Godaa Yesuus Kiristtoosi masqqaliyaa bolla kiyida sarotayokko, saro katamiyokko. Yerusalaamen yiidi i tamaarissiidde gam''idoy masqqaliyaa bolla kiyidoogaa leemisokko. Daro dumma dumma aawati toraggamoosonakko Yerusalaame. Qassikka Paasikaa geetettidaara Godaa geetettidi haasayettiday Paasikaa aybin Godaa Iyyasuus Kiristtoosakko. Paasikaa nuuni bonchchiyoy Tinssa'iya gallassa gidenneeshsha? Heezzantto gallassa Goday nu Aaway, nu xalee, nuna ashshidaagee denddido baalaa nu bonchchiyogaakko. Hagaakko I haasayidoy nu Godaa ashuwa, Godaa suuttaa miidi paxiyo, demmiyo beeta maqidesiyappe ha beeta maqidesiya Kiristtoosi denddidoogaa Tinssa'iya bonchchissana leemisokko Paasikaa geetettidaagee. Ayhude geetettidaageeti hizbbiyakko, Mimenaaniyakko, nagaraappe maarettidi Xoossaakko yaanaayyo hagan ha''i Xoossaa kawotettaa nanggiya Mimenaaniya leemisokko. Qassikka 46 laytta geetettidi ha beeta maqidesee kase Ayhudati Zarubaabeela beeta maqidesiyaa gidi Zarubaabeela beeta maqidesiyaa dumma dumma bessan haasayiyoogaa gidennakko eti yaagidi haasayidoy aagaa he wodeegaa. Ha''i gin 46 laytta geetettiday Bilu Kidaane maxaafaakko. Ha maxaafaykka ba giddon dumma dumma qaalaa oyqqidisikko. Godaa Iyyesuus Kiristtoosi nu gishshawu yiido dumma a wolqqaama taarikiyaanne geeshshatubaa yootiyasikko ha maxaafaykka. Isiyaasantti abaa haasayidosonakko, i denddanaagaa, i yelettanaagaa nabeti haasayidoogaa yooteesikko hagee. Hagaa wozinan nuuni wottanaas besseesikko. Hagaa haasayiyo leemiso gidi nu aawati wottidosonakko. Qassikka ha gallassan wolqqaamabay aybee giikko, he wodiyan mikuraaben polettees. Yerusalaame heeran polettiidde Bilu Kidaaniyan polettishe de'iyay aadhdhiyaagaa woykko miizzatu yarshshuwaa, dorssata yarshshuwaa, haraphphetu yarshshuwaa. Haraphphetu yarshshuwaa xayssidees hachchi gallassan Godaa Iyyasuus Kiristtoosa ashoynne suuttan ooratta maachchan masaratidoogaa nuuni woykko doomidoogaa de'uwaa kawotettaas nu gakkiyoogee merettidoogaa erisseesikko. Gal''a maachchaa qaalay haasayettidaagee polettidoy ooratta maachchaanakko. Gal''a maachchay ooratta maachchaayyo kuhaakko. Ooratta maachchay gal''a maachchaayyo akaaliyakko. Polettidoy akaaliya Godaa Yesuus Kiristtoosanakko. Godaa Xoossaanikko hagaa erissanaassa. Bilu Kidaane wode woykko Gal''a maachchaa wode polettiyaagee miizzataagaa, ashshenna ha yarshshuwaa dorssaa xelqqiya woykko bootta dorssaa woykko haraphphiyo shukkiyo wogaa eti eroosona Bilu Kidaaniyan, Haddis Kidaaniyan gin hegee giyoobi deenna. Xoossaa ashuwan, Xoossaa suuttan polettisikko ooratta maachchay hagaa tamaarissanassakko. Qassikka heezzantto galla denddana gidoy Tinssa'ee Kiristtoosaagaa leemisokko. Qassikka eta wolqqaama xurqqafiya wona haasayidoogan xurqqafiyan ekkidi eta shocidi gooddiis woykko eta yedettiis gido xurqqafee wodoruwa xurqqafee Godaa Kiristtoosa aawatettaa Xoossaa silxxaanekko, Xoossaa aaqimiyakko, Xoossay nuna maarotettaas koyiya Godaa gidoogaa a wolqqaanne a Xoossatettaa besseesikko, a aawatettaa bessanaassakko yaagidi aawati nuuyyo wottidosonakko. Ta Aawaa keettay zal''e keetta gidenna. Oottopite. Ta Aawaa keettay zal''iyo sohuwanne shammiyo sohuwa gidenna, giya gidenna. Miishshaa miishshaara laammiyo sohoy nu eriyode giyaa gidees kuussakko. Ha giyaa gidenna. Ha giyaa gidenna. Ta Aawaa keettay ayyaanabay polettiyoba, de'obay polettiyoba yaagidi nuna kessidesikko. Ha qaalaappe nuuni qassi ay demmiyooneeshsha Kiristtaanetoo? Ha haasayettido mikuraaben polettida ubbaappe nuuni ay demmiyoonishsha? Nuuni ayba ekkanee giyoogaa be'iyoode ha gallassaappe hachchi qassi nuuni ha woden ooratta maachchaa bolla de'iyaageeti ooratta Godaa Kiristtoosa Yesuusa suuttan ashuwan miidi de'uwaa kawotettaa nu gakkiyoogeeti nuuyyo ha wodiyan aybi koshshiishsha? Nuuni hagaappe ay tamaariyoonii? Xoossaa keettaa nuuni yiyoy nagaraara gidennaagakko, nagaraa oyqqidi woykko ashobaa poliyoogaa oyqqidi Xoossaa keettaa yiyoogaa gidenna. Maarettidi Xoossaa keettaa geliyoogakko ha''i ooratta qaalan, ooratta maachchaa nuuyyo yootettiidde, Nu tamaariidde gam''idoy hagassakko. Ha''i nuuni xoomaa doomin, wolqqaama xoomaa doomidos. Nu xoomido xoomay wogga woykko gita Hudaade xoomaa geetettidi nu doonaara loyttidi erettiya ha xoomaa doomidaakko, 2 agina kumetti nu xoomiyoy Xoossaappe anjjuwa ekkidi Xoossay nuuyyo immido kawotettees gakkanaassakko. Ha gakkanaas degmo nagaraa maarettanaas koshsheesikko. Nu ashoy otoranchcha gidennaadan, Xoossaa ogiyappe kare kiyennaadan, Xoossaa ogiyara baanaadan Goday Xoossay nuna maarotaayyo immido, nuuni xoomidi woossanaadan baayyo xoomidi nuna xoomite gidaagakko. Baayyo xammaqettidi nuna xammaqettite gidi immida Xoossaakko hagee. Hegaa gishshassikko nuuni xoomiyoy Xoossaara gayttanaappe attishin ashobaa polanaassa gidenna. Xoomaappe nuuni doomidi ha heezzantto woggaa woykko heezzantto saaminttaa Mukuraabe geetettiyagaa hay gakkidoy xoomiidde woossiiddenekko. Sinttara yiya baalata muliya Tinssaiya gakkanaayyo sheneekka Xoossaassi gido. I polissina polanai, pe'anau danddayiyoy i peeshshiina. Geeshsha Yaarede woygide giikko, nuuni nu shemppiya hanna xoomanau bessawus. Aybaappe? Kushee bochchiyoobaappe, nu ayfee xeelliyoogappe, nu hayttay dumma iitabaa siyiyoogaappe, nu tohee degmo iita soo beennaadan nuna nanggettoos giyoogakko. Hagaa yootanaassakko. Nu xoomiyoy hegaanakko. Xoomidi Xoossaappe nu ekkanaas bessiyoy Xoossaara gayttanaas besseesikko. Nu nagaray atotetta demmanay, nu nagaray maarotetta demmanay Xoossaara pe'idikko, Xoossaa ogiyaa kaallikkokko. Xoomaappe nu demmiyoy dumma dummabatakko. Xoomaa xoomishe degmo Maatoosa mishiraachchuwan Goday wottidesikko. Xoomiidde ashuwan otoruwan gidennakko, guppiyogan gidenna, tana ay metanee gididabagan gidennakko, nu xoomiyoy Xoossaara gaytotetta ogessakko. Xoomiidde siiquwan koshsheesikko, nu xoomay hagaa sa'aa bolla de'iya wolqqaama asatussi beettanaas gidenna, wolqqaamatu wolqqaa sinttan, kawotu kawuwaa sinttan, Xoossaa ushachchan beettana malakko nu xoomiyoy. Beettidi nuuyyokka meto gididaba, paace gididaba, pinttikke giidabaayyo pinnuwa demmiyo ogiya giigissiyogaakko nu xoomiyogee. Kiristtaanetoo, nuuni hachchi beete Kiristtaaniya yiidoy, xoomiidde woossiidde gam''idoy mikuraabe geetettidaara hanni gallassakko. Goday tamaarissidoy hagaakko. Ba hagaa misxxiriyan woykko xuuran haasayettidoogaa qonccissido qonccee hagan polettidoogaa bessanaassakko. Nabeti haasayidoogee hawaaretaagaara yiidi gayttanaadan Geeshsha Xoossay polissidoogaakko, nabeta haasayaa polissido Xoossaa qaalaakko nuuni tamaaridoogee. Hagaa gishshassi wozanan wottidi nu xoomiidde Xoossaa keettaa, degmo Xoossaa keettan nu polanau bessiyabaati Geeshsha Ayyaanabaatappe attishin, xoomiidde sakettidaagaa biidi oychchiyoogaakko, nu xoomiyoogee baynnaagaayyo immiyoogaakko, xoomiidde Xoossaara gattiyo ogiyaa giigissiyoogaakko, sakettidaagaa biidi, harggidaagaa biidi, hosppitaale biidi oychchiyoogaakko, Xoossay nena maaddo, saluwaanne sa'aa medhdhida Xoossay neekko gakko yaagidi oychchiidde xoomanaas bessees Kiristtaanetoo. Ha beeta maqidasiyan, ha mikuraaben nuuni polanau danddayiyoy ayyaanabaappe attishin, ashobaa gidennakko. Ta Aawaa keettai shammiyo sohuwaa, bayzziyo sohuwaa gidenna gidi nu Godai ba wolqqaama kehatettan nuna koyidinne Ayhudata qassikka tamaarissidees. Ayhudati hegaa gidi simmennaadan Ayhudatayyo keehippe qonccanaadan tamaarissidees shin eti siyibokkona. Ayhudati aybaa koyiyaageeti malaata koyiyoogaa gidiyo gishshassakko. Silezi hachchi nuuni be'iyo beeta Kiristtaaniyaa, ha nu beeta maqidasiyaa nu Godaa ushachchaappe Goday Arbba gallassi masqqaliyan kaqettidi nuuyyo immida a suuttaanne a ashuwaa miidi de'uwaa kawotettau laattanaayyo ogiyaa bessidoogakko. Silezi ha beete meqidesiyan ha''i nuuni agalaggaliyo beete Kiristtaaniyaa nuura de'uwaabaa, ayyaanaabaa polettiyoosappe, shemppuwaabay polettiyoobaappe attishin, ashuwaabay polettiyoobaa gidennaagaa keehippe qonccido gallassa mikuraaben qonccida geeshsha Xoossay. Ayyaanay inttena tanaara gido. Tamaarissida, zorida nu Xoossaas galatay, bonchchoy assi gido. Nu tamaaridaagan nu dere Itoophphees, nu ammano Orttodookis Tewaahiduwa ammanees, mule gakkanaas gaxa gakkanaayyo Geeshsha Xoossay saruwanne siiquwa immo. Tamaarissida Xoossaas galatay, bonchchoy nu Xoossaassi gido.